Tatay, happy birthday po. Kamusta po dyan? Pwede po ba ako kumanta? Tatay, ito po rin, gift ko po sa'yo. Ito pong gift ko sa'yo po. Sabihin mo ngayon sa Nihongo. Ji-san. Mama no otou-san, okasa no otou-san no atashi, presento wa utaimasu. Kanta na. Kakanta yun. Ano nga? Yung My Melody. Nanairo no? Oh. I will sing. Ano yun? I will Sing. Mermaid melody song. Okay. Ano ba yung kanta nun? Nanairo no kaze ni fukarete toi hisagi ame dashite ta kyou wa ema e kikoeta melody sore wa totemo nazukashii uta mukashi no sora eto habataku tori tachi sa aranai machi ukeru shikamichi nanatsu no umi no rakuen dare mo nai tsuka wa koko namida tsui ni kite mo watashi wa wasurenai. Di ba tatay, ang galing ko po? Mama. Bye-bye! I love you! Oh, where's Galing ah. Kinro? Where's Ate Snows? Ate Snows? Galing ni ate ha. Where's Ate Saan kanta kay Snows? tatay oh? Where's Ate Snows? Nose! Nose! Yay! Oh, yay! Woo! Very good. Si Mami naman po. Oo. Kaya mo na. Yeah! Meron pang bush-bush yan ah. Ay! Meron pang pa-bush-bush. Daddy. Ikaw, mag-greet ka kay Daddy. Bakit? Po? Ako? Birthday na ni Daddy sa isi-send ko to eh. Daddy, happy birthday. Sana bigyan ka pa ng kalakasan at mahabang buhay. At tayo pa mag-enjoy sa mundong ito. Happy birthday, Daddy. Oh. Relax. See a movie after work. Okay? Bye-bye! Oh, ano ng aking binata eh. Okay. Ikaw naman na. Oo nga eh. Kami naman. O, ako naman kuhaan mo. Kuwaan. O, yan. Hello, Dad! Happy birthday po! Genki. Ano ba yung Genki? Masaya? Healthy pa rin. Kahit na... Nose si Mommy. Nose! Eto, malaki na yung apo niyong bunso, si Kinro. Enjoy lang kayo dyan. Happy birthday, Dad. I love you. Yun lang. Ikaw, you say bye-bye. Naman. Bye-bye. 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 Sige po, bye-bye. Kamusta kay ate po? Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.